This is Skycam from channel WWIYYY, downtown Athens, reporting to you live. Good morning, good morning, good morning. It's early morning in this beautiful city of Athens. Welcome to our show for another vintage morning. Rise and shine, people. We have something for you. Please remember our lovely hosts bringing you this program. Get more than you give. Υπάρχουν παλιές μηχανές του 80, του 90, βρίσκεις ακόμα στον δρόμο. Υπάρχουν συγκεκριμένοι άνθρωποι, μάστορες, τεχνίτες που πηγαίνουν με την παλιά μας μηχανή να τη φτιάξουν έτσι όπως πρέπει. Βέβαια. Δεν είναι ο καινούριος μάστορας ούτε της αγγίζει. Και κυβικά 250.